Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине депутатсем суйламалла. Ку енпе пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен ҫӗршывра «Единая Россия» партин малтанхи суйлавне хутшӑнма кандидатсене регистрацилеме пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре праймериза хутшӑнакан пӗрремӗш кандидат документсене паян пачӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавӗ кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта пур Раҫҫей гражданинӗ те парти пайташӗ е ҫук пӗрех хутшӑнма пултарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Чӑваш Енрен праймериза хутшӑнакан пӗрремӗш кандидат республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партинче кӑна вӑл икӗ хут ала витӗр тухмалла. Малтан ҫак праймерис ӗнтӗ, предварительное голосование тепӗр ун хыҫҫӑн кайран тӗп выбора каймалла. Малтан ӗнтӗ хамӑр парти членӗсем хушшинче тивӗҫлӗ пулнине кӑтартса памалла. Кунта республикӑра пурӑнакансем пурне сасӑлама пултараҫҫӗ. Унта кӑтартса панӑ хыҫҫӑн кӑна вара тӗп выбора кайса патшалӑх Думине лекме пулать. Урӑхла кӗскерех май ҫук. Ҫавӑнпа пӗр енчен йывӑр, ӑнланатпӑр, икӗ хут пӗр япалана иртме, но ҫав вӑхӑтрах интереслӗрех те тесе калама. Сергей Геннадьевич ку партие ахальтен суйласа илмен. Юлашки ҫулсенче ҫеҫ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти енӗпе культура, вӗрентӳ, строительство, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунине калать кандидат. Паянхи кун ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗсене пулӑшас енӗпе кӑна 50 ытла программа ӗҫлесе пырать пирӗн республикӑра. Нумай тунӑ. Чӑнах та кӑна палӑртмалла, кунта ӗнтӗ пӗччен тунӑ япала мар ку, командӑпа тунӑ япала. И хамӑрӑн ҫак Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти членӗсемпе пӗрле тунӑ япала. И ҫав вӑхӑтрах каласа палӑртса хӑварас пулать, паянхи тумалли япала та тата нумай малта, тӗллевсем те нумай. Малтанхи сасӑлава хутшӑнас текенсенчен ака уйӑхӗн 19-мӗшӗччен кирлӗ хутсене йышӑнаҫҫӗ. Парти праймеризне ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Вӑл хальхинче патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ иртет. Унта чи нумай сасӑ пухакан вара авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнать.